dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Paṃsukūla cīvarāni cīvarāni saṅghadānāni saṅghadānāni catupaccayāni catupaccayāni saparivārāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Oṇojayāma. Sādhu no bhante sādhu no bhante bhikkhusaṅgho bhikkhusaṅgho imāni imāni bhattāni bhattāni paṃsukūla paṃsukūla cīvarāni cīvarāni saṅghadānāni saṅghadānāni catupaccayāni catupaccayāni saparivārāni saparivārāni paṭiggaṇhātu paṭiggaṇhātu amhākañceva amhākañceva mātāpitu mātāpitu ādīnañca ādīnañca ñātakānaṃ ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ dīgharattaṃ hitāya hitāya sukhāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ภัตตาหาร ผ้าบังสุกุล ผ้าบังสุกุล สังฆทาน สังฆทาน พร้อมด้วยจตุปัจจัย พร้อมด้วยจตุปัจจัย และเหล่าบริวาร และเหล่าบริวาร พวกข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ ให้แด่พระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ โปรดจงรับ ภัตตาหาร ภัตตาหาร ผ้าบังสุกุล ผ้าบังสุกุล สังฆทาน สังฆทาน พร้อมด้วยปัจจัย และเหล่าบริวารของพวกข้าพเจ้า ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ตัวของข้าพเจ้า แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร และผู้ที่ทำการล่วงลับไปแล้ว มี นายบุญสอน โภคา แม่สำราญ โภคา นายใบไม้ ดวงพุทธ หากท่านได้รับทุกข์ ท่านได้รับทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข สุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ Sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ paccayo hotu anāgate kāle. สาธุ Uḷārāṇḍarañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu